Chwng nugo Rom chapter 6 verse 14. Sumsok norokni bisingo kwplai ta wngthun, norok kerongni yago tongya. Khairokma gwnang Kaitorni yago se tongo. Khajani poito khlainairok. Chwng oro nugo, sumsok norokni sakao kwplai ta wngthung hwnwi sao. Tamni hinba chwng Kaitorni khairokmani tolao phai sokpaikha. Kaitorni khairokma tolao tongnairok, borok sumsokno mechenwi se mannai. Sumsok borokno mechenwi man glak. Manya o kok ya, manma bagwino Kaitor o kok sao. Hinkhe nwng tini o mwthangjakha hinwi saimanwi, chwng hai sumsok gwnang borokno Kaitor khairokha hinwi saimanwi, nwng bahai khe a Kaitor hamjakya chamungno, Kaitor hamjakya nwngmungno, tongmungno nwng naui tongthogwi tongwi mannai? Sumsokni tolao tongwi bahai khe mechenjagwi tongwi mannai? Nwng sidi, nwng saimandi, nwng Kaitorni khairokma tolao se phai sokpaikha. Mechendi nini a sumsokno. Wngwi mano abo thamchi. Wngwi mano ani tongmung hamya, chamung hamya. Kwbangma wngwi mano. Abono khibiwi mannani phan Kaitorni khairokma tolao tongwi se mannai. Kaitorni khairokma chwngno mwthangkha. Kaitorni khairokma chini sakao phai sokpaikha, chwng poito khlaima bai chwng mwthangjak sukha. Hakhe chwng kerongni yago tongliyaui khairokma gwnang Kaitorni yago se tongo hwnwi sumsok khlainai hai de, abo wngwi se manya. Sumsok khlainani license Kaitor chwngno riya. Kaitor chwngno nakaro, khairokha hwnwi chwng sumsok khlai tongmani abo Phola Kwtharni chubachu ya. Abo Kaitorni khairokmano chwng sonman khlaimani kok klaiya. Aboni bai phadi, Kaitorni khairokma nini sakao phai sokpaikha. Chwng hai chukya borokno hamjagwi Kaitor khoma khlai rikha, chwng bahai khe teisa haino hai a sumsok sitrao klai tongthogwi tongwi mannai? Kaitorni chwng saide mankha, chwngno bo bisik khe hamjakkha, chini bagwi tong kwrwi jotto bo ribaikha, khairokkha, nakarkha, rikha. Paithakni salo chwngno chwngsacha khlaina bagwi bo, bo nasingwi tongo. Bebak ribaikha Kaitor chwngno. Romans chapter 3 verses 23 to 24. Bebak borokno sumsok khlaikha, hakhe chwngsajak Kaitor bai hakchal wngkha. Kebo phano khoroksa phano kaham kwrwi. Joto borokno sumsok khlaikha tei chwngsacha Kaitor bai chalkha. Sumsokni poribasa tamo hwnmale Kaitor bai chalmani no wngkha sumsok khlaimani. Phiyaba Kaitor haino khairokma bai borok bebakno phiyoknaisa Khristo Jisu twi Kaitor bai kaham hwnwi romjaknai. Kaitor khairokha hwnwi sao, joto borok sumsok khlaikha, phiyaba Kaitor khairokha. Bisi kotor wngkha na bororokni sumsok, bisi khe sitra, bisi khe manam wngkha na, bisi khe kwchak wngkha na borokni sumsok. Jeswk phano warthung, jeswk phano torthung, hilikthung, Kaitorni khairokma aboni slai kotorni kotoro. Suwi subaiya Kaitorni a khairokma bebak sumsokno nakarwi ribaikha. Kaitor chwngno paisukha, paisukha hwnwi sakha. Khristo Jisu Kalbari kruso thwiphuru paithakni kok samani paisukha, abo Kaitorni khairokmani bisingtwi chini jotto sumsok paisukha, paisukha.